Kita coba yuk alat pijat kaki elektrik yang katanya teknologi Jepang ke Komandan. Komandan kita ini suka banget sama yang namanya olahraga. Alat pijat kaki ini ada 8 pilihan pijatan dengan frekuensi kekuatan pijatan hingga level 19. Selain untuk relaksasi kaki, alat pijat ini juga dapat melancarkan sirkulasi peredaran darah. Cocok banget buat kaki kalian yang sering kesemutan. Lihat nih guys, Komandan lagi nyobain level frekuensi pijatannya. Tuh kan kata Komandan juga mantap. Cek keranjang kuning sekarang yuk.